Kakho kachenna kho chu ahile Bunglung vangkho ahin, Saikul muna um ahin, kapenna kho hi Bunglung ahin. Achom lam tah a kahin sei ding hin tin, kei jong kahung kipat ahin. Eiho, tulai pao in sei le football jong hi plastic football ahilou le nobab ahilou le bongjun bu kiti ho a kahung kipat ahin. Kei jong chapang cha kahi vangin kei jong kaneo lai chun ball kana kichoh jou pon. Hia chu khosung dunga program ho kin ho um teng le hin, bong athao a le, bong a kona hicho kilah jiuva, ahilou le nobab ho po. Kei hi plastic chom kapon in. Khosunga plastic ho hi kachom a, Barakhao a ho kajel a, ball li langa hita hi, niseh le kajel a. Kachena jouse a hi, kakhut na katuh a hita hi. Kapeh lele ji hin. Min eina nuisat ji in, kakipat til le chun. Ajeh chu ipi ham tile, insung genthei a hung kiseilen kiti jeh in kei jong football tahtah pa hi kana kichoh jou pon. Kapa le kanu hin, kapa hin eina chohpeh jou pon. Hijeh a chu hitia hi football peh kathanop behseh jeh a chu plastic football a hung kipan kahin. Chuchu ipi a kahin seidoh ham tile, thinglhang lam a hin tukhang a chu football ho jong chu themkhat phat chu neocha khat ana kikhel tan. Tulanga hin atamtah in. Ijo teng le akop, alom chama ipi jeh a kasei ham chu kahin sei ding hin tin. Insung genthei koi tabang, hahsatna gentheina nei, ahilou le ball kichoh jou lou um khah uva jongle, ilungneo lou diuva kahin sei hin tin na. Ithanopna pau chu ihinauva ipohdoh ding hin tin. Hichu ho kahin sei masang a chun point li kahin koi masat ding hin. Point khatna chu ipi ham tile, mihem khat a ihung pen a ahile Pathen, eiho hi vangpha uvin, Christian chan ipeng uvin. Hijeh a chu isuhmil lou diu chu, itobang in chonset in lang, khanggitlouna nei in lang hijongle chun, Pathen cha nahina pa isuhmil lou ding. Leiset hinkho phat chomcha inei sung uva hi, ipi ibol u hijongle Pathen hi amasapen a ikoi diu ahi ti hi phat masapen a kahin seidoh nom hin tin. Anina a kasei nom chu ipi ham tile, Pathen in hinkho eipeh u ahi. Talent jat chom chom Pathen in eipeh uvin. Hiche talent ho lah a hin, mi jouse tahsa tibukim sel ahilou le tahsa Pathen in hainu hoi eipeh uva hin, thil tampi, itahsa u pumpi eipeh nauva hin, athupi pen a, apeh khat a, mihem khat a dia kagel chu ipi ham tile, mentality, mindset ahilou le lhuh kiti pa hi, ilungchang, ilungthim pa hi thupi kasah in. Ipi a chu kasei ham tile, natahsa hiti bep hi, nalungthim neocha khat in control abol hi na. Hijeh a chu, amasapen a Pathen het ding, Pathen koma kilhandoh ding, ipi lampi hijongle, football kati poi, lekha lam kati poi, natong kati poi, ipi lama kimangcha hijongle chun, Pathen hi akhatna ikoi diu chu athupi pen ahin, ani chan a chu mindset, mentality. Mentality iti teng le lungthim, nalunggel, kigel hahna lungchang, Pathen in eipeh lungchang pa hi iti man diu ham, hiche pa hi thupi kasah in. Kei lungchang chu ipi ham tile, thil dang vang kasei thei pon, ahin ball kapeh, kangailutna kapeh pa hi, nikhat teng le, hiche lai a chun ISL jong um pon, I-League jong um pon, career jong ana um pon, ahivang a hiche ka mindset chu ipi ham tile ball hi keiman jingkah nilhah a kaneh athoh a kapeh ahin. Hijeh a chu kei a kona kaseipeh nom u chu ipi ham tile, football peh ho seh ahilou, lekha sim ho, future a khangdong ho in lekha sim ho dinga kasei nom chu ipi ham tile, mindset hi thupi mama jeng hin. Tulai hi internet khang hitan, social media khang hitan, thil jouse kihe ahi. Mi ihelou umlou ahi. Ima jouse kihe ahi. Ahivang a, koimacha in ahinkho a practical a apohdoh joulou ahi. Hiche apohdoh nu, apohdoh pa chu mi sanga chungnunga, mi sanga lolhing jo ahin. Hiche chu nanei theina dinga ipi nanei ngai ham tile, nahinkho, natahsa hiti bep hi, nalungthim a pohdoh theina lungchang nanei ngai. Sappao a sei a le chun strong mentality na. Eiho pao a sei dinga chu lungchang, lung kigel hahna nei ngai e, hiche pa hi tuni a hung kikhom naote ho koma kaseipeh nom in. Lasa nahi nom ham kahepoi. Hinkho a Pathen in talent jat chom chom eipeh uve, football seh seh kati nom poi. Sepai nahi nom ham, nurse nahi nom ham, air hostess nahi nom ham, ipi nahi nom ham. Amasapen a nakigel hah ding chu ipi ham tile, ipi Pathen in talent napeh ham, talent napehna pa chu nakihe ding, nathanopna pa chu nakigeldoh ding, nageldoh teng le na mindset na, nalhuh a chu hiche kahi ding ahi ti nalungchang a na kigel lhah ngai na. Na kigel lhah lou a le, na het tho, hijeh chun tulai hi thil tampi kihet ta chu, kei jong tamtah kahet chu. Leiset chung umdan jouse kahet chu, ahivanga kahetna chu kichai le kan lou hi na. Nang jong chutobang a chu, na thanopna pa chu na kichaisah ding a le kan lou hi. Hijongle na thanopna pa chu na kigel lhah ding, na lungthim a hi kigel lhahna khat na nei ngai. Hiche kahi ding, hiche kahi ding kalet teng le, kum 5 jou teng le hiche kabol doh ding. Na, lungchang nei ngai, lungthim nei ngai, hichea chu mindset, mentality, strong mentality na nei ding hi, tuni a hung kikhom naote ho. Ipi professional jongle khoh kasa poi. Na, football seh seh kati nom poi. Lecturer kahe poi, pastor kahe poi, evangelist kahe poi. Ipi nahi nom ham Pathen in talent napeh na pa chu. Nahi nom nom, nahi na dinga, nahi thei hi hinla, kigel lhahna na nei ngai e. Ti pa chu, a second na kasei nom hin tin. Athum channa kasei nom chu ipi ham tile, discipline. Discipline ti teng le, thil tampi um in, discipline a hi neh le chah um in, chonchan khanchan um in, ama professional dungjuiya, iti hinkho man ding ham aum in. Hiche hi thupi kasa in, detail tah a kache a le, sao val ding hin, hijongle. Keima line a dinga kahin sei nom chu ipi ham tile. Keima ho line a dinga chu discipline chu ipi ham tile, neh le chah kitim ding, kitah tah in hinkho mang ding, aphat cha kitho, aphat cha, practice a jao theina dinga, time maintain bol ding, apha pha neh ding ahin. Eiho lah a hin, ache pen, example khat le ni kahin pe ding. Eiho lah a ache pen, footballer ho dinga, ahi khat pen chu ipi ham tile, ju le sa, hiche pa hi ahi in. Eiho, alhangpi a Manipur hen lang Nagaland hijongle, khangdong te lah a common pen hi ju le sa lop ahilou le. Hitia chu hinkho, discipline jat chom chom, neh le chah phalou a jat chom chom a hinkho mang hi a common lheh jeng in. Tuni chan gei hin Pathen lungset in kum 16 professional a kahung kichem tan, ball kahin petna jong hi 16 years ahung hi tan. Kaga sei nom chu, ipi ham tile chi, just one reason kasei nom chu ipi ham tile, neh le chah kakitim jeh e kati nom e. Tuni chan gei hin Pathen lungset in, five star hotel in ka um uvin, kache kavah nau, kanehna kadon ho, mi jouse free hin, ju le sa jong kaneh nom a le kaneh thei hin, free hin, ahivangin Pathen lungset in, neh le chah hin tuchan gei hin kakitim doh nai, chea jong hi kei jong hi, kathep lou e, thepna lang panga sei dinga chu kathep lou e, ahivanga, kaneh kachah kakitim jeh ahi, hichan gei hi kahung kichep thei e, ti pa chu example a kaga seidoh nom hin tin, hijeh a chu, hiche ipi jeh a kasei ham tile, hiche chu football langa kasei hin, Pathen thu toh jong kitoh ahi na. Eiho chu Christian hiuvin, Pathen hou hiuvin, discipline neh le chah langa jong hi, Pathen in hinkho theng iman diu chu adei ahi in, hiche jong chu ahi e. Hichu ahi in, athum chan a, ali chan a kasei nom chu ipi ham tile hard work. Hard work iti teng le, nahet soh kei u hin, gunchu tom ngai. Tunia kasei hi, nahet uva kakichaisah nom poi. Na, khangdong ho. Ajeh chu, nahet uva kichai dinga le kan lou hi. Tom ngai, gunchu, pottho. Chi, nahet u hin, nahet bang bang uva hi. Nahinkho uva, niseh a nahinkho uva, napohdoh jou diu ngai. Tunia football pet nom ho dinga kasei nom chu. Jingkah le kakitho ding, pung 6 ma, kahet ahi. Ahivanga chu, aphat lhin teng le, itobang, katahsa, ka mindset, kalungthim a, iti react um am, iti ka um am, excuses na, kanei a le, chuchu theilou ahi. Hijeh a chu, na hard work ding dan chu itin hi ham tile. Tuni nabol chu, jing jong le nabol ding. Nalungthim a ijou a kasei pa, nakigel lhahna pa chu niseh le, hiche habit a chu nache ngai e. Hichu nabol lou a le, nahet tho mai mai a chu, nalungtup, nalunggel nalhun jou lou ding ahi. Hijeh a chu hard work ti pa chu apoimo e tia kahin sei hin tin. Point chu, nahet soh kei na vam kasei chu. Amasapen a Pathen cha hiuvin, ibol itoh jouseu Pathen anga kilhandoh ding, Pathen anga kipehdoh ding chu athupi pen hin, ani chan a mentality, mindset nei ngai jin, athum chan a discipline nei ngai jin, ali chan a hard work. Hiche hi nanei uva le, leiset chunga koima cha nakham jou lou ding, natu jou lou ding, nahi nomna, leiset chunga nathanopna ipi ham, Pathen in talent napeh chu koima in natu jou lou ahi. Promise, guarantee kasei ahi na, guarantee jong kapeh thei. Ajeh chu hiche ho hi, ihet seh seh vang hipoi, ihet uva ikichaisah le vang ilolhin lou ding ahi na. Ihetna ban uva jong eimahon daily life a, nitin hinkho iman nauva ipohdoh uva le, hiche ilungtup, ilunggel u, idoi itup ho hi ilhun diu ahi ti pa chu a point lina a kahin sei in tin. Tuhin, phat chomcha hijongle,